Yo, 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 what's good, YouTube gang? It's your boy John Bisco, and we deh again inna Music Lab with another banger, yuh know, people. Yeah, man, yuh see weh we a deal with today. Yeah, we deh inna Music Lab with di artist. Yuh done know seh di artist a no stranger to di channel, yuh know. Yuh see mi, we deh with Mr. Spell, Mr. Code, Mr. Jagga himself. Yuh see mi? Who mi a talk bout? None other than Malie Donn, yuh see mi? We deh with another one. Look like him drop di video like a couple hours ago. Di one entitled Cups Up. I wanna check it out and see wah a gwaan with, yuh see mi? Yuh done know di ting set over yah so, yuh know. Don family, weh unu a deal with today, yuh done know. If yuh new to di channel, go hit dat like and subscribe button, yuh see mi? We like what? We like 18 away from 2K, yuh see mi? We need 18 subs, so go hit dat like and subscribe button. Yuh see, once we hit 2K, yuh done know we going straight to 10K, we ain't even stopping at 5K. Yuh see mi? I said di vibes over here nice and di energy, yuh see mi? So just subscribe, join di family. Yeah, man, so di Don Mafia, yuh see weh we a deal with here. Yeah, man, check out Malie Donn, Cups Up, see weh Malie a deal with. Yuh know, just weh dem a seh Malie quiet. Yuh see mi? Yeah, all di artist dem kinda quiet, but yuh see like dem wake up. Yuh see mi? Dem a drop tune, yuh know, so we see weh dem a deal with. Yuh see mi? We a check out Malie. Yuh done know. Malie no stranger over di channel, yuh know. Yuh see mi? So we a go see weh Mr. Jagga, Mr. Spell himself a talk bout. Yuh see mi? So I jump right inna di track. This is Malie. Malie Donn, Cups Up. Let's get it. Put the cups up in the air. Put the cups up. Rather get fucked up than to care. Put the cups up in the air. Rather get fucked up than to care. Put the cups up. Oh, yuh dawg come with a summer song. We could see yuh dawg coming, yuh know. Put the cups up. Put the cups up. Put the cups up. Put the cups up. Rather get fucked up. Like daddy in Miami. Daddy in Florida. She feel on him, motherfucker, she love fuck. Pretty daddy with brains and such. With one shot of gas and me go she done. Yo, mi nah lie, Malie Donn intro dem always hard, no dawg. Yuh see mi, he always got the ambience. Man always build the tempo. Yuh see mi, the ambience. Rich nigga, she nuh want broke fuck, so she dealt with the killer. Good, man. Drink and drunk all night. Touching at the party, alright. Bad fucking bitch, back up in a fast ride. She drink Remy until she start cry, oh my. Come make mi book you one flight. Cock up your ass, 'cause you pretty pon bike. Easy, no, man. Yeah, man, this is a vibe. Come like yuh dawg a come fi dat summer song. Mi tell yuh, yuh know, man. The vibes are nice, man. Yeah, man, from mi see how the video look and everything, it's like yuh dawg a come with a summer tune. See that? Nibble pon your nipple, give your titty one bite. And she love the icicle, she just suck it and slide. Yeah, man, crown from Japan. And everywhere we deh, because we no common. Back inna dem gyal throat, 'cause we no back and long bumboclaat clip inna mi dirty Glock and she want fuck it chopper. How yuh mean, man? Hey, we never left inna beer. She a suck it proper. She deh broke it chaka chaka like it full a maca. I wear the Rough Rider, mi never bring a packer. Dem mi tell dem, yuh know, dem nuh know bout, hey, yo, I'm Todo, easiest. Check a clock, dem mi fling up on a mini backers. Put the cups up, gotta get fucked up anytime when she under the rum, she love suck. Beach party, she deh in a tough crooks. She feel on him, matter fuck, she love fuck. Easy no, man. Gyal dem mouth a bass pon she thing, dawg, every night, blow it, dawg, go on. Pretty dolly with brains and such, but one shot of Casamigos, she turn slut. Rich nigga, she nuh want no broke fuck, so she dealt with the killer like a bag of suck suck. Money she blood. Deal with the killer like a bag of suck suck, hey. Malie Donn no easy now. Yeah, but the tune has a vibe, people. What yuh think bout that one now? The energy deh, man. Yuh see mi? I love it. Gyal tune and everything, yuh know what I'm saying? Take your time and bounce pon body. Summertime, so she drunk and dance like dummy. Me we fuck out your hole in front of your hubby. Summertime, so she drunk and dance like dummy, easy, no? Me ever broke. Gyal dem outside, my youth, summertime. Cat, I'm sorry. Bring your pussy, come and better bloodclaat hurry. Nobody thinks it's funny, gyal. When mi seh mi come inna your tummy, gyal. Put the cups up, I get fucked up anytime when she under the rum, she love suck. Yeah, man, pour the cups up, man. Yuh see mi? Anytime she on, hey. Yeah, man, anytime. That's how it is, mi deh a beat, but yuh see mi, nothing special, people, yuh see mi, but it's a vibe, though. Beach party, she deh in a tough crooks. She feel on him, matter fuck, she love fuck. Pretty dolly with brains and such, but one shot of Casamigos, she turn slut. Rich nigga, she nuh want no broke fuck, so she deh. The Casamigos will do it too. Yeah, man, the Casamigos will do it. To the killer like a bag of suck suck. Yeah. The killer like a bag of suck suck. Like a bag of suck suck. Hey, music. Hey. Easy, outside. Yes. Easy, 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 easy. It's a vibe. Yeah, man, the energy and everything deh, man. This is a vibe. Mali, Mali, yo, dog. Keep doing it, bro. Yuh see mi, dog have a method and have a style, eh? Yeah, the style is crazy, man. Keep it up, dog. Yuh see mi, did it on Spell, V6. Yuh see mi? All of this energy. Keep it up, man. Yuh see mi? Song a go on, beat and the video and everything mad, man. People, what yuh think about that one, eh? I know a comment section, man. Dog, it's a vibe, it's a vibe. Yeah, man, vibes, man. Yeah, man. Yeah, man, Mali Don. Yeah, man, big cups up. Yeah, man, big up yuhself, youth. People, what yuh think about that one deh? Yeah, man, the energy deh deh, man. Yuh see mi a seh? He did his thing on that one. Yuh see mi, the energy and vibe deh deh. Yuh see mi? Energy and vibe, the lyrics deh deh. Yuh see mi, and the video mad too. Bare girls out, look like the dog deh inna Miami. Yuh see mi, like, yuh see mi? Yeah, man, dog out deh enjoy himself. Summertime, everything, the vibe. Yeah, man, mi like that one deh. That might get added to the playlist. What y'all think about that one? You know what I'm saying? Yeah, man, people know in the comment section what yuh think about that one. Yuh see mi? What your favorite part? Don't know. Lyrics, video, melody, whatever it is, let me know in the comment section. Let me know where you're watching from. And if you like it, definitely go show the artist some love and support. Making sure that John Biscuit done sending you. Yuh done know. Yuh see mi a seh, making sure we strong over here. So, yeah, man, people, and let me know what you want to react to next. And you're gonna get your shout out like always. And you're gonna see the comments at the beginning of the videos like always. You done know. And we only 18 away from 2K. Once we 2K, we're going straight to 10K. We're not even stopping at 5K. I appreciate the love and the energy y'all been showing me. You already know. Yeah, man. Until next time, guys, yuh done know it's your boy John Bisco. I was here, then a hit and a smash and a banger. You see me? Until next time, take care of yourself and each other. Love you guys. And I'm out.